Rawestê! Amade be! Şiyar bin! Ji Meclisa Eskerî ya Hesekê Tamir Newroza Ramadan fermandarê bin. Yek! Şer! Sila bide! Sila be şehîdan! Sila bide! Yek serber! Yek daire! على هذه الأسس منذ بداية العام 2010 ومع انطلاقه ربيع الشعوب، فإن شعوب المنطقة بدأت بالكفاح الفعال ضد كل المتسلطين وسياسات القوى الخارجية. لذا وبريادة شهداء الثورة ونضال وكفاح شعوب المنطقة، فقد تم القضاء على تنظيم داعش وعلى أرض شمال وشرق سوريا، هذا التنظيم الذي مثل خطرا على الإنسانية جميعا. كنتيجة ما دامت تهديدات أعداء الشعوب على روجافا وشمال شرق سوريا قائمة، فإننا على هذا الأساس فإننا نعلن عن المجلس العسكري لمدينة الحسكة، ونحن كمجلس عسكري لمدينة الحسكة سنقوم بمواجهة جميع التهديدات على مدينة الحسكة روجافا شمال وشرق سوريا، كما سنحمي مكتسبات شعبنا. لذلك فإننا نهدي هذا الإعلام بداية لجميع شهداء الثورة، عوائل الشهداء، جميع الرفاق من جرحى الحرب، ولكل مكونات الشعب من عرب، كرد، آشور، سريان، أرمن، وجميع شعوب المنطقة. بعد الانتهاء من المرحلة العسكرية في الحرب على داعش، واستكمالا للمهام الجديدة في محاربة الإرهاب والحفاظ على المنطقة من التهديدات التي تستهدفها، محاربة داعش بكل صوره، استكمال مرحلة تحقيق الأمن والاستقرار. كما أننا نقدر عاليا دور المرأة في قوات سوريا الديمقراطية التي لم تتقاعس ولم تتوانى عن أداء دورها العظيم في محاربة الإرهاب، فقد قدمت التضحيات الكثيرة في سبيل حماية المرأة والمجتمع. أنتم من ستحملون راية النصر خفاقة، أنتم من ستحققون الأهداف التي قدم الكثير من الشهداء دماءهم من أجلها. تقدموا، رعاكم الله، النصر لكم، النصر لإرادة شعبنا الحر. Êrişa ku li ser Rojava hatî meşandin de li kuja li perçê ê aliyê Kurdistanê bi em jî wekî jin wekî quwetê leşkerî me jî di nav de cihê xwe girtî. Wekî em dibêjin êrişî ê DAIŞ'ê ku li ser Rojava dihatî meşandin de em jî wekî jin me cihê xwe jî di nav digirtin. Herî dawî de jî zaten di Dêra Zorê de taybet di Bahozê de êrişa ku çete di Bahozê de hatî şikenandin de di Bahozê de wekî jin me jî cihê xwe di nav de girtî. Em jî wekî jin em bêjin dema ku ev meclis hatî îlankirin de wekî jin rola xwe di meclisê de giring e. Ji ber ku çima ji destpêka şoreşê hetanî niha de di her awayî de di her cihê de jî jinê cihê xwe girtî xwe ispat kir. Meclisa bajarê Hesekê ava bû. Meclis ji bo te dît miletê bajar xwe xwe birêve bibin. Di vê meclisê de jî hêzê eskerî cihê xwe digirin. Di va hêza de jî mukewin in. Hem mukewenê Kurd in, Ereb in, Siryan in cihê xwe di vê meclisê de digirin. Ez wek endameke vê meclisê cihê xwe tê de digirim. Te dît wek jin destpêkê wek gotî destpêka şer de heya nihakê jî pêşengî bûn cihê xwe di şer de digirtin di hemû awî de yanî wek gotî ji bo wêna em wek jin em em cihê xwe di vê meclisê de digirin em bibin pêşeng ji bo vê civakê ji bo vî miletî em cihê xwe tê de digirin.